La vaca. ¿Esta cómo hace? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? La vaca. ¿Cómo hace la vaca? ¡Ay, divino! ¿Y cómo hace el tigre? ¡Ay, ese tigre bravo! El perro. Bravo, el gato. Ay, tan tierno ese gatito. Y el gallito. eso. ¿Y los pollitos? Pío, pío, sí señora. ¿Y la hormiguita? Esa es la hormiguita, la hormiguita, la hormiguita. Y el Eso. señor alto, ¿cómo es? Eso, alto ese señor. Alto ese señor. ¿Y cómo hace la oveja? El elefante. Ve. Sí, el elefante. Pero Ella ya sabe cómo es que hace el elefante. ¿Y el caballito, vale? ¿Cómo hace el caballito? Arre, caballito, arre. arre. ¿Y pescadito? ¿Cómo es el pescadito? Ella sabe. Eso. ¡Ay, qué belleza el pescadito! ¿Y cómo hace el caballito? Arre, caballo. El caballito. ¿Y el conejito? Eso. ¿Y el conejito? Salta, conejo. Salta, conejo. Salta, conejo. Las muelas así. ¿Quién tiene las muelas así? Muelitas. Muelitas. Que canta como-